Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yuav rov qab los mus teb thiab hais txog tus Hmoob Mes Kas thiab tus ntxhais Maiv Vaj xeem Vwj raws li peb soj ntsuam mloog hauv lus. Peb cov ntxhais Hmoob Nplog, thov nej thiab os, yus tsis txhob ruam ruam yus mus khwv thiab os mog. Txhob mus taij taij lawv tej nyiaj. Yog lawv ruam dua yus ces yus tau noj na. Yog lawv ntse dua yus lawm ces lawv muab yus rhuav. Zoo li no, los soj qab thiab mloog tas xwb ces o, yog txaj muag kawg nkaus li na. Thaum tom qab mloog tas ces twb xav mus noj nplaum lawm xwb os cov me ntxhais. Yus maj mam khwv os, niam thiab txiv twb muab tes muab taw rau yus ne. Yus khwv tau li cas los yog yus ntiag tug as. Es pheej yuav npav qhov hais tias mus haub mus ntxias mus dag luag. Nej ruam tshaj lawv lawm ne me ntxhais. Lawv hais txog mloog ces hais txog cov npav uas pab cas tua nyob peb teb chaws Nplog no ces nej hais tias tsis muaj li ntag no. O, lawv ntse tshaj lawv paub tas, ua yam twg los tsis tau, ua yam twg tsis tau lawv cas muab nyiaj rau nej. Lawv tsis muab. Thov nej thiab lauj, ib tug ua xwb ces peb txaj muag tsis txawj tag lawm, ib tug ua tsis tag los ob tug ua tuaj los yuav raug lawv muab rhuav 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 rhuav. Zoo li no, yog koj tsis dag koj lub npe thiab tsis dag koj lub xeem thiab hais tiag tiag ces txaj muag heev li lawm na. Thaum luag pom thiab daim duab no yog koj daim tiag tiag ces thaum luag pom ces qhia rau koj hais tias txaus txaj muag kawg, tus nyob deb ces yuav taw tes lawm na, tus nyob ze ces yuav taw ncauj hais tias niag pog ntawd na. Peb Hmoob mas nws zoo li ntawd, txaus txaj muag kawg. Tab sis hais rau ib tsoom ntxhais na, tus no txawm ua lawm los thov nej txhua leej txhua tus txhob ua li nws nawb mog. Lawv txaus siab pub tsawg phav tsawg caum, tsawg npib tsawg xus los yus lam siv xav. Yus tsis txhob yuav haub yuav ntxias tas zog, yus cuab yus lub ntse tab sis luag ntse dua yus lawm, yus ruam dua luag lawm. Luag noog yus tsib tsib txhua tsav txhua yam los yus niam hais qhov tias yeej tsis muaj tiag tiag. Lawv ntse tshaj lawv paub tas. Tej teb chaws no luag ncig txhua na, kuv qhia rau nej na. Mas nej yuav tsum txhob ua li no ib zaug ib zaug ntxiv lawm na. Ua los yog tsis nplua nuj rau rau siab mus khwv siv dag siv zog, nrab qaum tiv tshav hauv siab tiv av, tes tawm hlwv ntshav thiaj tau noj thiaj muaj na, cov ntxhais na. Qhia rau nej hais tias nej txhua leej txhua tus ces muab nej lub cev no nthuav rau luag saib tag, me lub zoo li cas los muab rau luag saib tag. Thaum luag saib tas lawm ces luag ntxias saib xwb los mas ces nej yuav ruam ruam ua luaj thiab. Ua neeg nyob yug los yog ruam npaum no ces tuag mus cov ntxhais. Ua rau peb tej niam tej txiv peb poob ntsej poob muag poob peb lub meej mom tag li lawm os. Thov hnub no lawm tod txhob ua ntxiv lawm mog, txawm ua dhau lawm los puas chawj kawg, yus twb ua dhau lawm tab sis hnub no lawm tod txhob ua lawm xwb os los. Thov tseg hnub no mus nawb. Txhob cia luag muab yus rhuav, txhob cia luag muab yus hais. Yus lub koob lub npe, yog muaj koj xwb ces tsis luaj twg lawm mas. Muaj tej niam tej txiv, tej nyab tej nus, tej neej tej tsav, tej kwv tej tij, tus ruam ruam los muaj, tus ntse ntsuav ua nom ua tswv los muaj. Es thaum luag muab yus rhuav zoo li no, luag muab yus hais txog txoj kev liab qab tag, luag yuav muab yus rhuav hais txog kev huab noj huab haus tag, thaum no yus tej niam tej txiv, tej neej tej tsav, tej phooj tej ywg, tej ua nom ua tswv luag puas poob lub meej mom rau yus me ntxhais. Nej cov ntxhais hnub no lawm tod tseg nawb mog, txhob tos tos lawm os, yuav noj rau rau siab mus khwv os mog. Es kuv ntsib nej li ntawd xwb, vam thiab cia siab hais tias hnub no lawm tod tej kev phem kev qias no tej zaum yuav tsis hnov thiab yuav tsis tau txais lawm na. Muaj lus ua tsaug ntau os, mam sib ntsib dua, yog muaj dab tsi ntxiv no los mam nrog nej sib ntsib dua na. Nyob zoo os.